Khristava khamashungana da nathumna thei. Chiwui vang eina mashun ot kasā mi kachiva Varewui naona da theiphalungra. Khare John kapi kasang 2 tuicha 29. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Indiana 75 Van Mahotsav mayon haira. Pi kachāng eina tangda Manipurna thingrong lakh 40 lingsang khavai kharin sāda lei. National Eligibility cum Entrance Test Undergraduate Counselling atam makakla ngason haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao N G Shankhui ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. 75 Van Mahotsav khamayon sāda Manipur Forest Department na thingrong lingkasang haklāk kahai plantation drive khuikā haira. Chiwui vang, kazip Lamdeng Makha Leikaili khuikāda Forest and Environment Minister Thongam Biswajit na masovo sāda vāzanga. Lamsang MLA Sorokhiabam Rajen Singh kala Central Forest Division wui Divisional Forest Officer la angran angayei chili vāngaruma. Minister Thongam Biswajit na khamatuili, aruihon kasi kasā khangacheina sāzada khalei alungli, Manipurli Van Mahotsav khamayonwui kankhana maram kasatsanga. Avawui vang lingsanglu Plant for Mother kaji tuikuili pheisinda, rākhara atamwui masi mafu ngākmi khavai, thingrong lingsanglu da Minister Biswajit na kasatsanga. State li yaruina thingrong lingsang ngarokda khalei chi yun khavai kala climate change wui sākazi shokda khalei monitor sākhavai Forest Department na online portal shomi haira ji. Rākhara pi kachāng eina tangdawui alungli thingrong anao crore 40 kāda lingsang khavai kasā National Goal li ngasunda Manipur nala lakh 40 thingrongnao lingsang khavai sāda leiya da Minister na hānga. Thingrong lingsang khavaiwui vang khakshok khami fund shichin khangui maleingasak khavaila hāngda resources mathālāk eina manage sākhavai accountability khalei darkar sāya da Biswajit na hāngsanga. National Eligibility cum Entrance Test, NEET Undergraduate UG Counselling atam makakla ngason haira. Official pao athishurda counselling sākhavai tarik langchin masāranga. NEET UG All India Quota AIQ seat counselling chi achahon kupthang tarik 6 li haophok khavai langchin sāhairasai. Chief Justice D Y Chandrachud, Justices J B Pardiwala kala Manoj Misra athumna NEET UG 2024 wui petition ngatateida akhama nganāsangmikida leiya. Petition bing chi NEET porikha sākahai chiwui maramli makhamayā ngatateida khalei paper leak kasā kaphen zangda kharam kachāng thākahai exam chi cancel sālaga porikha chi rungmiluishit khavai kapola zangda lei. National Testing Agencies, NTA wui kashok kazanglila investigate sāmi khavai poda lei. Medical colleges kaikhali permission letters khami process makupsangranga kala additional seats la sangmilapai jida lei. Process chi kupkahai tharan counselling tarik shokmihaora, kala chi college katharbingwui seats la round khareli zangngasak khavai sāda khaleina da official pao The Hindu li samphanga. Counselling process chi kachāngpai vāhaophoklapai jida lei. Assam shong tara kaphong angaret zakshilāk haira. State chiwui district 30wui mi 2.4 million kadali sāzada lei. Kum hili Assamwui tara kaphong wave kakhane hina khaung 2,200 kadali sāza haira. Shimkhur thingthingna relief camps 700li ngayinkhuida lei. State Disaster Management Authority wui athishurda zingshatwui eina kharā wunshimui hili tara kaphong ngalei khamin langpar katak zangda mi 64 thisang haira. Kongkai kashok, shongfa thong kala infrastructures tarākha sāza haira. Tara kaphongna maram sāda Assamli theishirai lui 63,000 hectares kāda shāshimān haira. Shakei lakh 850 kādali sāzi haira. Assam, Manipur, Arunachal Pradesh, Nagaland, Meghalaya kala Mizoramwui apam ngatateidali zingshatwui kachot phungrokda lei. Union Minister Sarbananda Sonowalna hāngkahai thākha, tara phong kazārwui kasak hiwui vang kaponga solution khuirākhavai state eina centre sorkarna hotnada leiya. Administrative ot ngarutli makapenwui vang, Dhanamanjuri University Students Union, DMSU na Vice Chancellor, VC eina Registrar li otpam chihokhavai pohaira. LMS Law College katamnao Yumnam Clinton Mangangna kahāng, athumwui ningkakashak leida khalei maramwui vang, DMU undergraduate katamnaobing aya kazip pama. Ana kahāng, university chili regular staff makhalei zingkum 6 kāhaira kala regular registrar eina VC makhalei hina katamnaobingwui issues chi authority na mathāda mayangsangmithuwa ji. Aruihon Gyan Prakash na Commissioner of Home and Higher Education wui ngapham khuimamanda VC la sāmida lei. L Nivedita na Director of Transport kala Additional Secretary of Higher Education sāmamanda Registrar la sāda khaleina ji. DMSU na regular VC kala Registrar haimikhavai kapo protest tarākha shida sāhaira kha manganāsangmithuwa da hānga. University wui makakashung maram katei, atam chāda porikha marungkhami, results atam chāda mashokkhami, hikathāwui vangla DMSU na hāngrāshum haira ji. Sixth semester exam results atam chāda mashokkhami china athum universities kateili vātamkhavai apongli kahap leingasak haora da katamnaobing china ningkakharik phongshoka. Leida khalei VC kala Registrar china ot ngarut sāran masāmana kaji hāngda, anili thakta otpam chi eina khuishokkhami pohaira. University wui ot mathāda zatkhavai regular officials kapangsangmilu da katamnaobing china poda lei. JNIMS Director wui otpam atam peiuda matik kachā mina shinkhavai kala Director kathar kapangkasangli MCI guidelines tāzak shurkhavai JNIMS Students Association na ngakao haira. Achā kachāng JNIMS Teachers Association nala chihonkam khangakao sāhaira. JNIMS Director Dr. L Deben Singh wui term kupuda awui yākha kashap mili kapanglu, kala teomeithuida zingkum 5 Associate Professor sākahai, Professor zingkum 5 sākahai mili kapangsangkhavai poda lei. Kala ngapham chi JNIMS wui senior doctors akhali mikha phāra kajila hāngsanga. Rida makhangayi shokkahai maramla phaningungda 2013 li Director Shyamo wui ineligibility wui eina MCI complaint kharā, la IAS officer Suresh Babu li teaching experience maleila ngapham khami hikathāwui eina JNIMS alungli khon kazār kashok chi mashok ngasakluikhavai association china kapo sāhaira. Congress MP Rahul Gandhi Manipur li ungra kaji pao samphangda lei. Media ngatateidawui chānpaoli kahāng thākha, Rahul Gandhi akhama tarik 8 thang ungmangra. Ana relief camps bingli ungyangra kala Pradesh Congress Committee kathānabingli ungsamphangra jida lei. Rahul Gandhi na tharao kachāng Bharat Jodo Nyay Yatra wui vang khaungwui eina, ajawui hina kum hili kakhane khaung ngasāra, la ana opposition kathāna sākahaiwui thili Manipur li ungkhare ngasāra. Rahul Gandhi khaungli CSO kathānabinglila samphangra kala Churachandpur, Moirang, la apam kateili leida khalei internally displaced people bingli samphangra da leiya kaji IFP pao samphanga. National Highway li blockade sākhavai sāda leiya da pao kazat mamashungmana da Senapati District Student Association, SDSA na shokhaira. ID pao athishurda National Highway li economic blockade sākhavai SDSA na khangavao maleimana da tharkhami shokhaira. Hiwui maram voice message chānpao ngayao haowa kaji hāngda, chili mashitsangkhavai kala chikathā chān kharopli yaruina mashitsangkhavai Senapati District Student Association china ngakao haira. Arui ithumna advertisement chānpao akha nganāngarumsa. Ot sāthei khavai tamkhami eina ngasoda, otpam samphang khavai apong khami Barbecue Nation eina Light Talent Society na training khalem eina rungmikida lei. Marginalized North East Youth wui vangda Hotel Management wui training khalem eina mira jida lei. Hāngda khalei hi Food and Beverage Service Associate and Production ot ngarutwui vang ngasāra. Zingkum 18 eina haophokda 30 eina tangdawui mibingna zangpaiya. Training chiwui minimum qualification 10th, 12th kala graduate prefer sāra. Training kachāng 6 chili internship zangra. Kapi kapam kashak kazā ngarānmira kala kachāng akhali lupā 3000 stipend mira. Training chiwui vang passport size photograph, educational documents kala Aadhaar card zangra. Registration lupā 1000 khuira. Makhok khamewui chānpao athishurda 100% job guarantee mida lei. Otwui vang apam kateili vākapai, la India makānshokda overseas employment apongla leiya ji. Training chi Ukhrul Phungreitang West li khalei Mazui Multipurpose Hall li zimiksho 15 thang milaga, chiwui thili Kolkata chihovāra. Kolkata li orientation wui vang mati phangā thang pamlaga, chiwui eina katamnaowui ningkachāng athishurda city ngatateidali vāngasakra. Athum Barbecue Nation outlet li ot sāki kachina. 6 months training kupkahai tharan diploma certificate mira. Kala chiwui eina Barbecue Nation wui full employee sāda tolop lupā 14,000 or 15,000 zāra. Chilila kashak kazā kapi kapam ngarānmi papamra ji. Training hili zangkhavai registration wui vang 7627956918 li call sāpaira. Khikha ngayankhavai 9717912303 maningakha 9366234486 hili call sāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. India na 70da kaphangā Van Mahotsav mayon haira. Pi kachāng eina tangda Manipur na thingrongnao lakh 40 lingsang khavai kharin sāda lei. National Eligibility cum Entrance Test Undergraduate Counselling atam makakla ngason haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.